Orok ya, itu masih biasa. Tapi kalau sudah terjadi itu terjadi henti napas. Halo Sobat RSIA Reva Husada Malang. Perkenalkan, saya Dr. Dani, spesialis paru di RSIA Reva Husada Malang. Ngorok itu dianggap sesuatu yang normal di masyarakat. Katanya, ngorok itu kalau seseorang kecapean banget atau seseorang yang tidurnya pulas sekali. Padahal ngorok atau mendengkur itu berkaitan dengan suatu penyakit yang namanya OSA. OSA itu adalah suatu kondisi di mana saluran napas seseorang tersumbat berulang kali saat tidur. Nah, itu menyebabkan henti napas seseorang. OSA ini dapat menyebabkan suara dengkuran keras seperti tadi dan terputus-putus. Seringkali disertai dengan tersedak atau megap-megap saat tidur. Bila dibiarkan, penderita OSA itu akan dapat membahayakan, di mana pasien terus-menerus mengalami kekurangan oksigen, dapat menyebabkan kualitas tidurnya menurun, menyebabkan gangguan pada kesehatan paru, gangguan pada kesehatan jantung, kesehatan mental, keselamatan berkendara, bahkan pada gangguan libidonya. Nah, faktor resiko penyebab OSA itu yang pertama adalah karena adanya kelainan atau gangguan dari bentuk atau struktur rahang ya, misalnya rahangnya sempit. Nah, kedua itu bisa jadi karena ada lehernya pendek. Yang ketiga, bisa terjadi karena adanya amandel yang membengkak jadi menyumbat. Selanjutnya, OSA ini bisa dipicu dengan kebiasaan merokok, minum alkohol, ya. Keduanya itu dapat memicu peradangan dan kerusakan saraf pada saluran napas atas. Faktor berikutnya adalah kelebihan berat badan atau obesitas yang bisa menyebabkan penyakit baru lagi nih, namanya OHS atau obesitas hypoventilation syndrome. Nah, ternyata 9 dari 10 pasien dengan OHS itu juga punya OSA. Tetapi tidak semua pasien OSA mengalami OHS. Nah, pada OHS yang khas, gangguan pernapasannya terjadi di siang hari. Jadi saat dia bangun, saat dia aktivitas siang hari, dia ngantuk tidur terus. Dan ternyata OSA dan OHS ini berkontribusi pada konflik di rumah tangga dan menyebabkan angka perceraian yang meningkat di seluruh dunia. Nah, terapi yang bisa dilakukan pada pasien OSA dan OHS, kalau pasiennya obesitasnya harus diatasi. Jaga pola hidup sehat, olahraga yang teratur, diet yang seimbang. Selanjutnya, jangan tidur terlentang, tetapi tidur miring kanan, miring kiri. Ya, lalu stop kebiasaan Anda untuk merokok. Juga stop kebiasaan Anda untuk minum alkohol. Selanjutnya, bila perlu, Anda dapat tidur dengan bantuan alat namanya CPAP. Segera konsultasikan kesehatan gangguan tidur Anda bersama saya Dr. Dani, spesialis paru di RSIA Reva Husada pada hari Selasa dan Kamis jam 8 pagi. Salam Sobat Sehat, salam Sobat Sehat.